mucho cariño, mira. Hoy me reclamaron por volver a verte, no quieren que vuelva por aquí jamás. Dicen que si vuelvo encontraré la muerte, que por ti la vida me van a quitar. Piensan asustarme para que no vuelva, pero nunca nadie lo podrá lograr. Mientras tú lo quieras, yo estaré cerca de tu casa para platicar. A mí no me asustan tipos de lenguas raras que solo presumen para pantallar. Yo soy de los hombres que no temen nada, y aunque esté perdido no me sé rajar. Cristian Manera Martínez de Rosario. A las mujeres y de mujeres he rodeado mi destino, aunque algunas que conmigo han sido crueles, aunque amando te he dado de cariños. Desde el momento en que mi madre lo me diera y me arruinara cariñosa entre sus brazos, son las mujeres para mí la vida entera, parte importante de mis triunfos y fracasos. Es la mujer divino ser que Dios amor me concedió para alegrar el corazón con su presencia, y hasta la fecha en el placer como el que brinda una mujer cuando se entrega sin medidas y reservas. Yo no